الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم داستي بلان تبع بفرون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا علم من كم يعتدوا هجريغن وجهت بفرنا بدل كلني خطباين برنامج أكيد علم من برنامج جه مقصدكي خطباين اللي بفلاور تتبفرنا مكنستينو ما أكيد هذه هم خطباين وفدي بسؤال توجه جواب تتبفرنا مكنستينو هذا علم ميرين بدل كل خطبة إنجي نوابنا إبسود أكيد علم إنجي ميريجي موضوع كي مهفتاجي هكورد خطبة موضوع أي غير دين توجه شعار تا فارقون هذا علم ناكو ميري استوديو كبير داعون ناشة محمد حكيم شهر بڑا مرحبا إنك برنامج شكرا شهر إنجي ميريجي موضوع كميتي غير دين توجه شعار تا فارقون ده بڑا علم هيو نهم مي ديسمبر مهاجم ينا مي كريستيانو كريسماس مي إذا قولوا إن كنا بدأ دميتي على ولا فهم أنا مغفرة كل منو سؤال كي كريسماس أكي كوباتو مي مانه چُٹّيتو نوني مي عيدتو كوچتو نيس الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مي كريسماس أكي نصارى إنج كريستيانو إنج عيد أي إدوها كي مهم إنج عقيدة قبول كرم عيسى عليه السلام وفهم بداعي دوس كم إمهم يبونا دوس هذه إمهم إكموجا أولوالة فور إكموجا يسنوني إمهم نان إكم أولوالة في إكموجا يس إمهم عقيدة كي أي إكموجا أي عيسى عليه السلام وفهم بداعي دوه ده إبوري هي حقيقة خلاف كان ساك إدوه النون معنى كي عيسى عليه السلام وفهم بداعي دوه النون حقيقة كي إكموكوس إمهم إقطع قبول كوجن فهكرة دوه كي أي الله تعالى كيرت القرآن وحي كربا فن مريم عليه السلام مخاطب كربا كمان عيسى عليه السلام بيهوم جبينبر بقولك كدور فتحوا عليه ما كدورتا دم فوا كدورتا فبعدين نان كمان أقريا ديسمبر ما كي كدور على ما هنو ما كدور إنه ديسمبر ما هم إنجي بينجي ألونا دوسور غنون كي عيسى عليه السلام وهم بدأ تيك دين إكمل كوس مهم فاه كوراني عيسى عليه السلام وفهم بدأ دوه هو جوتوجا فاه كورنا أي مهم جي ألو كم مهم جي عيد دوه كي أي ده علم مسلمون مي عيدوجا بارو مناوعهم واني كي وعن تو مثلا كا عيسى عليه السلام دنيا بدأ كلام مسما قبول كورا هم مسما يكتشنون تا قبول هم كباتو ميجا مسألة هارو عيسى عليه السلام بهيغتهم نصارى إنج قبول كرمكي أي الله سبحانه وتعالى ذلك لك وقالت النصارى المسيح ابن الله نصارى إن بني عيسى عليه السلام كي الله سبحانه وتعالى ذلك لون إما إمهم بني بودك الله تعالى بيان كرواني وقالوا اتخذ الرحمن ولدا إمهم بني الله سبحانه وتعالى ذلك لكم لقد جئتم شيئا إذا إبامهم نصارى بني بهكي أي بر نباب جنبه بهك تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا إبهج سببهم ودو فلا جنقص بين إيرا جنقص أدي تربة تبس كوندي ويجن فاباجن داور جبودو بهيك إمهم يبونني لك الله سبحانه وتعالى يدرك لكو لبودي جنبا كما بنا أما عيسى عليه السلام وفم وداعي دوه بنا إمهم فأهكرا دوه كي الله سبحانه وتعالى يدرك لكو لبنا دوس إمهم عقيدة بنا قوتن كمان مسلمون عقيدة كي الله سبحانه وتعالى كي قل هو الله أحد قال يقبان بدارش الله سبحانه وتعالى كي إكا وانت إن إلهك إكي الله الصمد إلهك إله إبس فراتك بينهم ودقن بين وجهجن وأدي إله مريها من بين جهجن با إله لم يلد ولم يولد إلهك إله إبس اتشن وفم بفاو نوا إلهك أدي إلهك وفم ودقن با إله إبس نون ولم يكن له كفوا أحد إله إفده بس تشنوهم ألقون من عقيدة الله سبحانه وتعالى بس ذلك لكم إله بس تشنو فين
එම එහෙන් එක්කමෙග්ග මේ ක්‍රිස්තියානුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දරිකල කුලිබුණ දුවස් ෆාහක් කුරම් ෆෙෂීම කීනෙත් තොකොන් ගොතකුන් තොකොන් හයිසියතකුන් තෝ අලගොන් මෙන්න හුද්දවානි ඒග බෑවිරි අදි ඒ එකමුග තහුනියා කියු එම අලගොන් මෙන් යා බෑවිරි එකමුග වාන අලගොන් මෙන් සෙබ්බස් වෙවෙනී අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දරිකල කු වඩිගම් බාක මේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මේ කිතුන බයම් මි කුරබ්බා ෆනි එමහුන්ගේ බුණා බුණුමුගේ බොඩු කැම මේ හයිගතු අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දරිකලකු ලිබුණු දුවස් ෆාහක් කුරා බයිග්ගේ ඒ ඊදුග එමහුන් ෆාහක් කුරා ඉහ්තිෆාරුග මුස්ලිමක බෑවරුන් එවස් හයිසියතකු මුද්දගෙන යනවා ෂෙදෙන් අමෙන් අබදස් බුණොම් මෙදනි අමල්ත බිනාවේගෙන් මිදනි නියතුගේ මච්චස් බයි ෆුරු මිසාලක මේ බුණෙෆාන මිසාලක අමෙන් මීග මිසාලක බෑරුවනිමි එකමුගේ නියතුගේ නූනේ එකම හම මීහුන්නම් හම මිසාලක රිසෝට් තක්ක ක්‍රිස්මස් මිහුන්ගේ ඊදවීම මිහුන්න ෆාහක් කොද්දිනුමුගේ බේනුමුගේ මිහුන්න මිතන්තන රීති කොද්දී ඩෙකරේට් කොද්දී මිකාකල්ත මිකුරණීය සෝලක මිගොතන් නියතෙන් නැති හම එකන මිසාලක මිහුන්න මික ෆාහක් කුර වෙන මගු තනවස් කොද්දෙන් වෙගෙන් නූනේ මිහුන්න එකක සීන්තර කොද්දෙන් වෙගෙන් මිගොත ෆාහක් කුර මි බෑවරු කෙනෙත්තෝ මි දෙකන මිකමදද අද එමහුන්න අදි නියතකි ඒක බෑවරිවා මීහාගේ නියතකි කොම්ම නියතෙක්කමුග වියස් ඒකන් බෑවරුන් හුද්දගෙන එන්නුවන් මෙහර එමහුන්නන් එමිහුන්ගේ ඒ ෆාසිද අකීදායන් එහිතෙරිව එමහුන්නන් හිව්වරු ලිබේපද එව්වෙස්කම මුස්ලිමෙක්ගේ හයිසියතුන් කොග්ගෙන්නුවන් ඒ නියතකි මුසාදකති දෙන්නවිහ එමහුන්න එකමුග එහිතිර ජීනත්තෙර කොල්ලා බොකිව හරු කොල්ලා දෙන් මිකාල් කංකම් කුරුන් කමුග වියස් එගොත එකන් කොග්ගෙන් හුද්දගෙන නුවාන මුස්ලිමුන්නක එම එගොත අදි නිය කොම්ම ගොතක එක්කමුග වියස් එයින් හම මේ බෑවිරි එවැනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ දරිකලකු ලිබි ෆවාකම එමහුන් එබුණා අකීදා එමහුන්නන්ගේ දෙවේ හිව්වරක එකම්බෙන් දාන ෂේ ඉස්ලාම් දීනුග මේ එහෙන් දීන් තවගේ මිස්තකොන්න එහතරම් කුරුන් ඔන්නි කියා වරකත්තු කුරන් ජෙහෙත ඔලම්මෙන් ඒගේ වකි මින්බරෙන් ඔවෙත නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ මේ අමල් ෆුර්තක බදාර කලේගේ ෆානු මේ غير مسلمون احترام كربي ekadege faanuge ariha mi غير مسلم ebohuri ziyara kuraba emismi hunna ekadege faanu ihtiram kur ame gota ekadege faanu madina wada genne uretaga yahudi tibi eme hunna bes ekadege faanu ihtiram kurabi mi ekamaku e ihtiramaki emihunga alukantuga baaveriwe emihunga yutafaha kurmennu eki ihtiramen eme edeveni nobadi malak हम अड़गन में एमुन एहतराम करूँगा मुसादका एमुन दुनियावी कंकमुगा मुसादका यही तेरुम नोनी एमुन हाजत जहजिकमुगा एमुन कान बोंदी एकमुक एमुंगे दीन मी दीनी ihtifaalata alukankamuga ihtiram kuna gotum baawiru e huddagena musadaka hindi diinuge mihaku mi budan alukan kura tana gos mehunnan ihtiram kuna gotum mehun jassaha wattartake ta jasmake di ihtiram men nuwata yahudin mi israeluga mi faaruga bojahage mi kura kanta etana gos ekan kurmaki eki ihtiram men mehun alukantoga baawiru ihtiram kurum muge daira en beeru hay gotuga mehunge alukame gotuga beliwe kankamuga none alukantoga gotuga alumen එමුන්ගේ අලුකන්තව ගොතු ගලමනගේ කංකමුග බෑවරිවේ එකංකමුග මේ අතහුනියා කිය ෆාහක් මිකංකං හදුමකි මිගොත අමල කුරුමකි ඒ ඉහ්තිරාමුග දායරෙන් බේරුග වාකංකං ෂයදම මේ අල්මෙන්නව ෆෙනේ මේ රාජ්‍යයක රිසෝට් තක්ක ක්‍රිස්මස් එක්සිබිෂන් ෆාහක් කරත දාලුන් මිහිතාරන මිසක දිවෙහින්න කි හැම කි ගෞම්තවග දිරුවල මේ මිසාලක ඒ ගෞමුගා දිරි උලේරු දිවෙහින්ගේ ඊරුතෝග එමිහුන් එබ තහුනියා කියා මරහබා කියා තේම එතා උලේ මීහක ෆාරේක දති විදාන කරන එමිහුන් තිමන්න මෙන්න තහුනියා කියේ තිමන්න මෙන්ගේ ඊදුග එබ තිමන්න මෙන් එමිහුන් තහුනියා කීම මිකම ෆාරෙක්ග මී නුතනස්කම උපදිදානේ මිහාලතු ගාවස් මී තහුනියා කියන තොන කියන තොන එවස් හාලතක එමහුන්ගේ ඊදග මුස්ලිමක තහුනියා කිය හොද්ද වෙගෙන යනවා එවසිදෙක් අද එමෙහුන් මේ මුස්ලිමුන් නම් ඊදු තවග තහුනියා කී කමුග වියස් මුස්ලිමක හොද්දවගෙන නොවේ එමෙහුන්ගේ ඊදු තවග එමෙහුන් තහුනියා කී අයකන් කමුග බෑරි ඔල මේ දෙන්නේ මේ වර බොඩ කමෙන් මේ කුඩ කමෙන් නොම් මේ කමකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දරිකලකු
libi wadigan waakama buna bunuma ki yaadaage kamen nun ayki ehma ekamuga baawira nuwen ebbes haysiyatakum شاهد من اتفاق كل مي غير مسلم غير دين توجه مي هنا إسلام دين بس احترام كرو إبا قلنا كم عملنا فينك بقرأ سورة توجه إبا هذا مي غير دين توجه مي هم فينا تناكم قتل كرم إبا كينا تو دارم مي كينا تو مي دبا غلوان عملنا مي دكولو كيرالي ما ورا عندكوا إبا كنا نيجي مي تي جاج كرو كينا تو مي مكة مسلمون ಮಕ್ಕಾಗೆ ಕಾಫರು ಬರಬೊಡದ್ದತಿ ಕುರಿ ಮೀ ಮುಸ್ಲಿಮು ಮಕ್ಕಾಯ ನೆರೆಲೆ ಉಂಡು ಎಮೆಹುಂಗೆ ಮುದಾತ ಅತುಲಾಗಣೆ ಉಂಡು ಎಮೆಹುನ್ನ ಬರ ನಿಕಮತಿ ಗೊತ್ತ ಮಕ್ಕಾಗೆ ಮುಶ್ರಿಕು ಹೆದಿ ಎಮೆ ಗೊತ್ತ ಮೀ ಮಕ್ಕಾಯ ನಿಕುಮೆ ಮುಶ್ರಿಕು ಮುಸ್ಲಿಮು ಮದೀನ ಹಿಜರ ಕುರಿ ಎಮ ಹೈಗತುಗ ತಿ ಆಯತ್ತೋಗ ತಿ ವಣಿ وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل قصاص نوني إمهم مسلم الدين أنيايا إمهم كوري كانكم بدل مي يفهموا قطون أيكي مسألة إنه سألك أجود ألونك جهي ميج بدل قطون ألونو جهون مسألة إنه هنقول ما جهالته لكن يقطع هنقال هم إيواها كتيتاغتي إنه لكن عام أصولك هم كافر كتناكم في النار قص مراد منه هم ميهكو في النار كافر كبيتي ميهكو مراد منه لكن هنقول ما جهالته بكل حالته جواهك تي آيته تي أنني هم حالته إغوتن عمل كرمكي أيكي مسألة نون بديك نظر بسنا لسنجان إفاد حالته إغوتن عمل كرمكي أيكي مسألة نون كم إهنا مثالك مي ديهراج جميعني tourist visa jahage as emihunna ki amankan diwe dawlatun amankan di fam he emihun fenne ragos marenu lewen waki halate gawah kirit qur'an ga itaga bayan kurabani shedem mi jihadu gawah ka istimal hametere muhim kanne mi usko miska oraka liral manaki alumen islam dinu gawara matiwer shiare jihad ki alun swale ki veto mi almen islam dinu ga jihad mi ha boda hamiyat kam deifam جهادوge bahuri warabodati faa'idatake islam din feturigen diuma mi warabod wasilati jihadake adi muslimunge mi abura muslimunge muda himaya ba maagandu essab jihadake ekam jihadu e bunima aslumi istakurna mi bisnefa onna go kannega miga boda masaleke jihad e bunima gene mistakunnan hiwani ay gos amami fenna hatakum mihum merume non jihaduge maagandu maqsadaki kam jihaduge maagandu maqsadaki Allah subhanahu wa ta'ala ge alwati kamuge dasha mistakun geno mistakunge alwati kamu mistakun nerilo mistakunge Allah subhanahu wa ta'ala khalquku rabba fa khalqutakum insanunge alwati kamu mistakun nere ekkawanta ilah Allah subhanahu wa ta'ala ge alwati kamuge dasha mistakum genon e jihaduge maagandu maqsadaki ehma muslimun jihadan nikume mi hamadaguta gos tantanan ara mi tantan sunna fatiko mi etanun jehunha mi haku mara egota kanno ekan kuranike eme furatama me honnan islam dine bahushere eme hon e qabulun nukuran eme muslimunge mi verikamuge dashuga hama eme honge dimmatiga jizya digen eme honnan islam din qabul nukura kamnya hama eme honge dimmatiga muslimunge verikamuge dashuga eme honnan be hama bas hagen jizya digen fursatu sabbe den ekam se hon qabul nukuran eme hon beenu mani khandi ufulen hebe jeden onnani khandi ufulun tay no goten non eme hisab mi qitalakam den hembala makka nabiy sallallahu alaihi wasallam wadagen neviruga hangurame nukur hamekan Khalid bin Walid radhiyallahu ta'ala anhu wadagen nevi sarhaddum kumiswaraka hamala badalugen hennuni hama sulh haberikama ei makka ge ahlu werin hanguram kuram beenu nuima ekan egotan nui hema egota saka jihad muslimun lashkar daru idukolo kam tibe kafar mushrikum eme hun hangurama noko sulh haberikama ko ekan nimman beenu be ekan nimen ema hangurama me wonnan jihad me wonnani muslimun na hangurama kura bayaka hangurama ko harbi kafirun namike hangurama kurami hunna hangurama kuran
hangurama nukura beka hangurama nukuran de mi ganna nekam fa hakulen je muhim nukutay jihad ga devattere be gutu jihad at-talab ki ay muslimun ge lashkare kafaro ge beka kurimatila isvediyo ediyamuga baanagoitte demmalgon mi danna dengana jihad ad-daf' ay mi difaa kurmattaka kafarun as muslimun ge bimakan aragati ehem vejje ehalatu ga onnane hama kandinego ehalatu ga onnane hatiyaro fulun ehem gotin onnane shede khutubaga mi ebave mi kiritu qur'ana ihanetikon hitun paakalam mennaka mi nuye suwade kalam teri mi ane mi kiritu qur'ana ihanetikon hitun mi aharmen kinetto mi maana qur'an ekamakama aharmen dekol hadanyam kum sete engin yetem kinetto maana qur'an kiritu qur'an kirit qur'anan ihanetikon hitumuge terega himenene baragina kan misalaka mi laiqu megen nuatantaga kirit qur'an mushaf behettu ekashiga nuatantaga mushaf behettu mushaf ge matiga eche arbah behettu nonim mushaf ge misalaka be farakiya waruga kudim mesabam baru balivegen kamuga visadi ulamboshi eche mushaf ge viddage bar e sama mi rangalu non kankan tem ekankam himenegen dan hama egota kirit qur'an hajuruk illa dukol en amalu nukuru egwa mi amadu fultaka nahitaka bonule ebesama mi egettere badigen danak malgun bes hame gota kiret qur'an kiyaw mugabes mi ege misalawa kiya ragutaka kiyawa mi ekadu gota mi kiyaw mes hama ihanatu kurmuge terega himenene kantattema hama warfula bahakatake asdan shedema oramdeme wara faago chega wa kolga qur'an du kollu maane ke amal kuru du kollu alme mujtamaga fenna kammi ham marake kommegeges mustafa wedan e kiyo mes du kolla fa war riti ko safta herko kabadu ga bahatta kiyo du kolla eti kiyevies en amal no ke bave mi ham almen waragine kurwe kan tas mi kan kam kiel talmen duru heli wan qur'an hagigatuga mi ihtiram qur'an alme kinetto kandet konje emme furtuma kamaka alugunu me hama muslimun ga haysiyatun mi emme boda hadanuga bahattan je kamaki mi duniye ki mi waguti tanek mitanu ga alugunu men mi ulen mi wagutu kolu alugunu men ulen je goy bayan kura dustur qanun asasi yaki ei kirit qur'anu ema alugunu men mi duniye ga mi libe wagutu kolu mi Allah subhanahu wa ta'ala garu hiwadi gaton libeni e qur'an ay gota amalu ko genka ema e visnumuga algonu men teram komme mi hakwes hunna kamuga wanya algonu men mi kirit qur'an amalu qur'an names algonu men mi shaytana ge waswastaka enage mi zinatil kurunta ga jehi mi duniya ki mi abadu mitaga ulenji ottanu kamuga hiwa waran algonu men ge visnunta diyam adi algonu men akhirata medu غافل ويما مارمتين هندانه تونيما دين ولويني دنيا هود مٹک එමේ හිසාබුන් කුර්ආනු ගවා කංකම මිදුගා එහා බඩක අලගොන මෙන්න කන්ව විශ්නේන හඳාන නොහොන්න ගාෆිල් වනේම අලගොන මෙන්න මේ දෙන්නේ වෙහෙන් හැම අබදුවේ සඳහන් කරන මේ වගුති තනක අබදී තන් අබදුගේ අබද උලේ තන් එතනකේ උෆාවරි තනකම කන් හෙදුමග විශ්නු e fikuru algon men hituga abadues bahaba ka banya algon men birwatiwan yerno algon men kirit qur'ana gaabe kirit qur'ana mi dukalla jahilum man biru gannan she khutuba ge bawe mi rasul sallallahu alaihi wasallam ge hadis pas pole bayaka iggotan ule miha fahe e miha ke bay kitere mi on suwale ki miti mitora ge tafsil kolle de dane to mika misalaka mi alme mi benu kora mobile phone computer fataki komotas mi berun almenna lifa hortakati michi benun kurunto manavegen wani konkan kometto mika manaven almen emi una tafatuan jeni konkan kamikato nabiy sallallahu alaihi wasallam ekalege faanuge haya poluga ekalege faanu warabboda mi iskande vikamen mi kafirunna mushrikuna khilafu ema khutubaga se kam bayan kurabba fa mi yahudin bunikamuga mi nabiy sallallahu alaihi wasallam evvis kam donu kurayma na khilafunu evvis huriyak
misalka ashura duwaga roode berikam ges ashura duwaga roodaga me muharram hoge dihwana duwa ko ehen duwa ekalege faanu roode hippaana kama bidalu sama yahudinna khilaf ehin ebbes kamen hama yahudinna khilaf mikal waragina halat nabiy sallallahu alaihi wasallam ebo yahudinna khilaf وما بارلو بف اما مي امهن كافرون خلافهم ما يغنو تگي امهنge alukantahu emehunna khas emehunge aada kada tahu taka khilafu ehenenno me dunyavi eki kankam eki mehun salka mobile phone ti vidal noni saakalu baskalu car mi kankam eki me insanu dunyae golmattaka emen beskura kanta miki komme mi kafar ka khasa kamen noni yahudiya ka noni mi nasara ka khasa kamen noni kankam eki mi emen bes kura kanta kuran majburu kanta duni dirolo mattaka kuran je kankam ekal kankamuga komme ikhtilaf waka no jene henno emhunge khas kankamuga salaka emhun hedun ala waki khas goten ebe waki duwe waki gotaka hedun ala salaka hindi dino waki duwe hegga waki hedum ellagen kulajhum ema alugon membe sama emhunna ekamuga salaka alugon men yidu am hama goten hedun ala ekta kulajhum emekal kankam mi khilaf an jene kankam ena mi dunyavi goto mi honna baykal kankan ega masale nati demmeti fa kurbi kankan emonna khasa kankan muga emonna khilaf anje shada ma kulajumuge wa ka gena ulama beenu ma fa kol mi hama hukurdu mi die hama arab bodu kulajumuge ide gotadden fa gogen die kanate mi die so ka mi gotavves misaka mi emi hum fa kurawata kannum mi kam kuriki wa ke mi hum mi kam salo kam goto ka tafada gota kam fa kurani rajyega midi hen gotaka fahagoge misaka mi gota nuni adi almen idduo kulajhum kamuga besalmen ama musmi ane di rajye kurakam idduo kulajhum em mi gota ves kulajhum hudda nuane to ade ekal kankama duru ei hama emme rangalu got kelmerin bayan kurwani hudda nuane kama den hama ya ko mi galma fahak kol mi hama ekani kulajhum ves no mi getere mi den marbar munkarata mi hami ebad misaka hukurdu hoti hingi kan takabbala miskittoga namadu koron ndugu awara etanu lawajaha adugada kurikama ege video take ajuse bole eme ekahale munkarat ngame kani mi kulajhum ge itora besabed hamaya ko warabboda anhonna firhonna masuni wegen hama gaybolan araganegen kurakame gotu ekam faahagawne hema hama ekani kulajhum ekanya no ekal kantattoge teregina faradana de christmas kamugo besadi hen eid takkamugo bes ege terega hama allah subhanahu wa ta'ala haram kura fa barabba awra kantatta himenige ekan kanni gendane shadama mi muslimun ge identity ge waga shehama dakkala wage kafirunna mi arme misaka hedun ge istafat kurum ak dalona hama handadan ei tumbuli ge waga mi babbe fru tumbuli ge waga no miharo mi غير دي تنوك ميهون تمبولي ديغو كوري تمبولي بحٹے میں ميهون کے تفاوتوں میں ميهار میں تمبولي كوركوري رانگال کین تو میکمگا دیکھن ميهار وس algonda fennani kiriyas mihaku tumbuli la forje mihaka meduga me noba goggota dekeweta salaka me kafarun ehagina tumbuli tak diu kuraka banyam e visnun askam salaka airport to kiriyaves sama tumbuliyen as tumbuliyen hurajje mihaka meduga mi kafarunge qawmatoge ya mi airport toge mihaka meduga hen nazarakun ebedeke waragina far algondoge rattesse buniti manna india dia gos timanna bunime bappa kare timanna hifaattan bappa dash hame henevi e timannage tumbuli diguvima timanna beliye hen ekamaana kamash adi huriha faruk hen ekan nohinga kamugo ges hama mikamaki hama label kure ekam tumbuliyen hurajje kamugo waanama emiheka meduga ei muslime vejje khasako muslime vejje emiheka meduga noba visnuma noba ko dekevetam eba adema mi tumbuliyaki mikam mesalgon engen tumbuliyaki muslimun khas muslimun ge shiareke hen kama waan hen non kama waan hama huriha kafarum bes egon dogutaka taham eche tahammad quraneta dengoti muslim kafarun ham mihar sameha tumbulita ginatu algona hiwani gine non e mo dawa kurawara mi muslimun mi sunnate gotu ganoni wajibe gotu muslimun mi tumbulita kura fadai egotu de kura mi mismi hum kafarun geter eha
එහා ගෙනගෙන නොන්හෙන් අලුගන කියන ෆෙන්න ෆෙනම මිසාලක හැමකෙන ටීවී ෆුට්බෝල් මුබාරාතෙක් මේ ස්ටේඩියම් තරේ තිබෙ මිහුන්න බෙලිකම විසලුගන මෙන්න එහාගෙන තුඹලිතක නොෆෙන එහෙනෙන්න එමහුන් මේ ෆැෂන් මොඩල් කරම් බෑ මිහුන් තිබේ ආරංගල මිසාලක මේ ආම්වෙල්සින් කාලා මේ නෝනි බෙස්ලින් තෙලු නෝනි මේ MMA මේ ෆයිටින් කාලා තන්තාගේ මහුන් මේ ෆැෂන් එක ගොතුග එක නුකුරාබේ කො නැතේ කියන එකම ආමක අලගුණ ෆෙන්න නැති විදාලේ බහ ඛිලාෆ شاهد معلومة البروجرام قاعد كنا كني مكمل مي موضوع ولا فهو بعد كده تيجي تبرناتي مي هاي قطوع مي ألوكنا من كي هوا نفس ألوكنا بجه كنترول كرا مي كهذا يدوت غير مسلم يدوت كي ألوكنا من مي أيام دوغا مي إسلامي أمته جبرت علمري تحذير كرا بعفا كانك نمس مي mikan kama ki duniyaga mi feturi aame fawa kan tettakama baati mi ekan alugon menna eba kure wenuna komme sifege baawira de khasa gotege ilman nisbaba bay mis mihun ekamuga dakka waaha tawga samu ege tere gemi fawa bay mihun ebatibe names mi alugon bara saafko khutbaga se kan faha kure fade engen oti mi fada ide ebbes haysiyatakum ebbes muslimakum බෑරොමකි ඒ හුද්දවගෙන් මාන කමෙන්නු කැම අලුගොන් මෙන් මේ අලුගොන් මෙන්ගේ ආඛිරතට්ටක මේ දුනියේගේ මේ හෙල්ලුන්ත කා දුරු හෙලිවේ අලුගොන් මෙන්ගේ ආඛිර බාජ්ජර කුරා බෑක උමට්ටක මේ ෆද කන්තත්තකුන් දුරු හෙලිවුන් ඒ කොම්මෙන් බස් කරන් ජේකම කොම්මෙන් බස් කරන් ජේකම එම මේ එමිහුන්න ගෛර් මුස්ලිමුන්ගේ මේ දීන්තක එමිහුන් ඒ ෆාහක් කුරා දුවස්ත ෆාහක් කොග්ගෙන් හේගොතු අලුගොන් මෙන්න මේ දුනියවි ගොතුන් කොමස්වරග්ග මම් ෆයිල් ලිබුණ කමුගෙස් ඒ අලුගොන් මෙන්ගේ ආඛිරන් හම හලාකු ගන්දා දියොම කමුග බෙගෙන්දන ද ખાસ ගොතක ක්‍රිස්මස් අලුගොන් ෆාහක් කොල්ලාන ඒ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දරිකලකු ලිබුණ දුවස් එමහුන්ගේ ගබෝල කුරා ගබෝල කුරුමුග අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දරිකලකු ලිබුණ දුවස් කම එමහුන් ගබෝල කුරා ගබෝල කුරුම් ඒ දුවස් එමහුන් ෆාහක් කරෙම මුස්ලිමේ එව්වස් හයිසියතකුන් එදුවහුගේ හෆ්ලාගේ බෑරුම එව්වස් එදුවහුගේ තහනියාකුම හුද්දවගෙන් නොවන බොඩති කංකම මෙහුන්නනේ හැම මිකාද කංකම අලුගොන මේ දුරුවේ රක්කා තිරවේ හුන්නාෂ ಶುಕ್ರೇ ತಳಮ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ದೇವಿ ಒಕ್ತಕ ಅದಾಳಮ ಉಮ್ಮೀದ್ ಕುರಣಿ ಹಮ ಮಿ ಹಫ್ತಾಗೆ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಮಸ್ತಿ ಬೇಫುಲ್ನ ಇತುರು ಮಾಲೂಮಾತಗೆ ಲಿಬಿಗೆ ದಿಯಕಮುಗ ಅದೆ ಹಮಯಾಕೀಗ ಗೈರು ದೀನ್ ತಕುಗೆ ಮಿ ಶಿಯಾರ್ ತಕಾಳ ಮೆನ್ ದುರು ಹೆಲಿ ವಾನ್ ಜೆಹನಿ ಕಿವೆ ಕಮ ನಿಕಮುಗ ಮುಹಿಮ ಕಮಸ್ತಿ ಬೇಫುಲ್ನ ಮಹಿಂಗೆ ದಿಯಕಮುಗ ಅಣಕ ಸಣ್ಣ ಹಫ್ತಾಗ ಆತ ದೋಗರೆ ಗಣ್ಣು ಎಜ್ಜಾಸ್ ಬೇಫುಲ್ನ ಬದ್ದಲ ಉಮ್ಮೀದ್ ಗಳನ್ನ ವಕೀಲಾನ ಅವಮೆಂಗೆ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಬೆಲ್ಲಿ ಕುಮಟ್ಟಕ ವರ ಬಡ ಶುಕ್ರಿಯಾ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته